Ionawr y 5 dydd y cariadon, dydd Santes Dwywnwen. Ond ydych chi'n gwybod pam ein bod ni'n dathlu I hanes hi ar y diwrnod penodol hwn? Wel, yng nghalendr y seintiau, mae gan bob sant neu santes I diwrnod penodol I hunain, sef yn draddodiadol y diwrnod pan fuon nhw farw a chael ei geni o'r newydd fel sant neu santes. Yng Nghymru, mae gyda ni nifer fawr o seintiau brodorol, sef seintiau sydd yn perthyn yn benodol I ni fan hyn. Enghraifft, y Santes Elen a'r Santes Non. Ond mae hefyd gyda ni nifer fawr o seintiau sydd wedi I Cymreigio, wedi cael I benthyg, fel y Santes Catrin a'r Forwyn Fair. Nawr, yn y calendr hwn, dim ond 2 sant sydd wedi I cofnodi yn ffurfiol, sef Dewi Sant a Santes Gwenfrewi. Mae'r dystiolaeth yn eithaf prin o ran beth I ni'n wybod am ein seintiau brodorol ni, ma modd casglu darnau hwnt ac yma mwyn roi'r darlun at ei gilydd. Mae'r rhan fwyaf o'n gwybodaeth ni yn dod o'r 18fed ganrif, pan nath hi'n boblogaidd iawn I gofnodi fitau y seintiau, sef yr enw Lladin ar fywyd y sant neu'r santes. Byddai'r seintiau yma wedyn yn dod yn gyfrifol am edrych ar ôl rhywbeth. Enghraifft, mae'r Santes Melangell yn gofalu am y sgwarnogod, tra bod y Sant Beino yn gofalu am blant bach sal, ond mae hefyd yn gofalu am wartheg sydd I marw, felly mae gan bawb a phopeth sant neu santes yn gofalu amdanyn nhw. Nawr, o ran Santes Dwywnwen, wel mae henw hi yn dod o 2 air, sef a ddwyn, a ddyfwyn, a wen. Felly wedi rhoi mewn geiriau eraill, mae'n golygu ferch, landeg, hawddgar. A'i rôl hi, fel I chi'n gwybod, ydy bod yn gyfrifol am y cariadon a gofalu amdanyn nhw. Mae stori wreiddiol hi yn bell o fod yn un rhamantus, sydd falle chydig bach yn annisgwyl am un sydd yn gyfrifol am gariad. Wedi gweud na, mae'n rannu nifer o nodweddion tebyg a straeon santesau eraill, sef bod nhw'n derbyn sylw o'n nhw ddim eisiau gan ddyn, a wedyn bod nhw'n rhedeg bant ac yn troi'n lleian am weddill I hos. Felly, Dwywnwen. Mae'r cofnod cynharaf o'i stori hi yn nodi ei bod I mewn cariad dofn gyda dyn o'r enw Meilon Dafodryll, a bod I ddim eisiau dim byd I wneud dy fe tan I bod nhw wedi priodi. Fodd bynnag bod ganddo fe syniadau gwahanol, a mae fe'n mynd yn wyllt gacwn ac yn ei gadael hi pan mae hi yn I wrthod e. Mae hi yn poeni'n ofnadw bod hi wedi colli Meilon am byth ac yn galw ar fyw plis a neithau dawelu tymer Meilon. A dyma tymer Meilon yn cael ei dywelu gymaint nes fod e'n troi mewn I dampyn o'r rhew. Oherwydd I bod hi wedi gwrthod Meilon cyn iddyn nhw briodi, mae Duw yn cynnig 3 dymuniad iddi, neu mewn straeon eraill yr angel sy'n cynnig y dymuniadau yma iddi. Cyn bod ni'n sôn am reina, mewn fersiwn arall, Brycheiniog I thad hi sy'n gyfrifol am y torcalon yma, achos bod e'n gwrthod Meilon a ddim eisiau iddo briodi Dwywnwen. A mae Dwywnwen wedyn yn torri ei chalon ac yn redeg i'r goedwig gyda rhyw gymysgedd neu potion bydd yn dileu unrhyw atgof o Meilon ac eto yn I droi'n lwmpyn o ia. At y dymuniadau yna felly, wel yn gyntaf bod Meilon yn cael ei ddadmer, yn ail bod Duw yn edrych ar ôl dymuniadau a gobeithio'n gwir gariadon ac yn ei hateb nhw. Dyma felly wrth gwrs y cysylltiad rhwngddi hi a dod yn santes y cariadon. Ac yn olaf bod hi byth yn gorfod priodi a bod hi'n cael byw I bywyd fel lleian mewn eglwys anghysbell. A'r eglwys sydd wedi henwi ar ei holi wrth gwrs ydy eglwys Llanddwyn ar Ynys Llanddwyn yn Ynys Môn. Nawr mae stori hi yn rhannu nodweddion gyda straeon santesau eraill sy'n golygu o bosib fod elfen o wirionedd yn y peth, ond chafodd ddim I gofnodi tan y 18fed ganrif, a hynny yn llawysgrifau yr ymryddawn Iolo Morgannwg. Felly mae'n bir debyg mai darn o ddychymyg Iolo ydy stori Santes Dwywnwen nawdd sant y cariadon yma yng Nghymru. Wedi gweud hynny, mae yna dystiolaeth sy'n dangos bod Dwywnwen fel person wedi bodoli go iawn. Mae'n cael ei chofnodi yn yr achau fel un o ferched Brycheiniog, un o'r 24 merch oedd ganddo fe a 10 o feibion. Mae sôn amdani hefyd fel un sy'n gyfrifol am gariad yn un o gerddi Dafydd ap Gwilym o'r 4edd ganrif ar 10, lle mae Dafydd yn galw ar Dwywnwen I fynd I roi neges i'w gariad morfydd. Mewn cerdd arall o'r 15fed ganrif, mae Dafydd Trefor yn cyfeirio ati yn gweud bod wedi bod ar bererindod i'r dŵr sanctaidd yn y ffynnon gerllaw I hynnysu. Nawr,
Traddodiad arall sydd wedi datblygu o'r dŵr sanctaidd yma yw fod y llyswennod neu'r pysgod arbennig sy'n nofio yna yn gallu darogan ffawd cariadon. Mae'n debyg os bydden nhw'n nofio un ffordd, bod popeth yn mynd i fod yn iawn, ond os ydyn nhw'n mynd y ffordd arall, wel, falle wyll gadael y berthynas honno. Chwedl arall sydd wedi datblygu yw os bydde'r dŵr yng Nghlwchan Llanddwyn gerllaw yn berwi os byddech chi yn mynd yno i ymweld ag yna byddech chi'n siŵr o brofi gwir gariad a lwc dda i chi. Beth bynnag am darddiad stori Dwywnwen, mae dros hanner canrif bellach yma yng Nghymru ers i'r cerdyn gyntaf gael ei chyhoeddi. A felly, mae'r diwrnod hwn wedi cymryd tipyn o amser i fagu statws yn ein calendra ni. Ond dwi ddim yn siŵr amdano chi, dwi'n sicr yn credu bod hynny wedi newid. A dwi wir yn gobeithio byddwch chi'n rhannu stori Santes Dwywnwen heddi ac yn rhannu y cariad, achos mae angen hynny heddi yn fwy nag erioed.